Nihin ah va ngei rih lomi hna, nupi a ṭhi rih lomi hna, nang na nupi ṭhit le na va ngeih cu zumtu Pathian hmai ah ṭha tein, thianghlim tein, dawh tein va a ngeimi nupi a ṭhimi rung si ti hi Khrihfa innchungkhar khar kan sernak ah a biapi taktakmi si. Pathian minung hna, fapa le vialte hna nungak maw lente ah run i celh lai cih. Lente celh vialte lak ah ṭhalo cemmi cu nungak lente celh hi si. Nungak hi lente run i celh hrimhrim hlah. Cun nungak zong tlangval hi maw lente ah i celh lai cih, na tuh bantukin na zun lai ti hi maw run philh lai cih. Thla tu kha cam cam le Bawipa va ca nga ding ah na ka pekmi pasal bak lawng ka duh ti law cu he cun i hawikom u law i um ko u ti hi thazaang fak pin pek kan duhmi hna si. Kan Lairam ah kan ton lengmangmi cu Mingala sawngpuai ah pastor pawl in kan sawm i a cheu cu thla kan camh hna khan an naute kha thla hnih rak simi zong an um. Pathian kan si lo cu tan kan chimh lo cang cu zeitin dah kan hngalh lai? Nupi voi tam tuk a thimi zong an rak si cang. Va tam tuk a ngeimi zong an rak si cang. A poi taktak. Nu le pa hmunkhat i umṭi hi sual in an hngalh lomi hi Baibal nih na nun ah nawlngeihnak a ngeih ti lo caah a si. Hi America ram zong hi zei ruangah dah hi nun ah hin an tolh tuk tiah cun Bible hi nawlngeitu ah an nun ah an hman ti lo caah an duh paoh in saram tlon in an tlong. Saram cu an i hmuhnak kip ah an ṭhu an to dih ko. Kannih cu Pathian muisam keng in sermi kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh.